Kasongela ti vana kakala Mwana wa Nzambi. Mfumu Yesu, vana kabutuka kuna mpaka mameme, kuku kwa beto, Tata, kimona kimbangu mu mvutu kani ya nzole. Mu kuma Tata Simon Kimbangu kani wasonga tinsi kio kuna Mpemba. Kwa Tata Disweke vo yandi vutukidi mu Yerusalemi. Kana bese mwana kibaba ya mundele kata vo, na mpuile Tata Simon Kimbangu na Lubumbashi, bamindele basala fête. Ni vo basala réception muna le 13 octobre 1952. Réception kala ngolo kuna Memling, hotel Memling. Ndele na watu wa mboka kana. Tulungi. Tulungi, Simon Kimbangu tusisele moyo wawonsono. Parce que fwa kaka fwidi ko. Kansi mu lumbu kia unu, mu lumbu kia zono, Simon Kimbangu wafwidi. Mundele lutongo na bele bawonso mindele. Mu Memling, réception ngolo na kuku, fête na kuku. Mu kula kwa Simon Kimbangu. Ya kieleka, réception yasalama. Kese, ye nkembo yakala kwa mindele. Badia, banwa, bayangalala. Kansi, bamona apparition ya Tata Simon Kimbangu kuna Memling. Kimona meso. Tata Simon Kimbangu bakaikila. Bakaika kuna Antema Ndambe. Babaka kisumbula. Aïe, aïe, aïe. Babaka kisumbula, kadi muntu wafwidi, muntu umonekela, kadi amunikala. Bakwaka bamona na koto muntu nzilani. Muna le 13 octobre 1951, voilà. Nanga pe nzele vilakana. Le 13 octobre 1951. Donc, lolo kafwidi